Nimba no oras manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Tituloy iti may sa manen napakasaritan. Nga ingkam napili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta. Ken panagdingdingeg. Nagapo niyo, tatan. Apay yata kayo lasumampat. Nagapo akit yung dress shop ni manang mo akandi. Inalak man ti pinadayad ko kinuha na abarungkaw. So dita nakasupo ta bitbityo. Uy, nakapimpintas. Sa kamis mo tinagpili ti borda na ti barungkaw. Ay, kitaan tayo man nga ron. Mabit lang ta irwar ka. Datol, kita. Nagpintas nagpaiso ti burda na ita barong, tatan. May pakita, may sakayo man nalon. Ta nakaburda ti sinandawa ti paagay. Uy, iso ti pinilik ang borda na. Jak ibain ti kinaman nalon ka. Napintas, tatan. Napintas ta barong nyo. Labam tu nga roden, sa mundo plansaan. Tapno, tinto lamang isuutan, intong dumtang ti kaldawan ti kasarya. Miguel, daytoy Pilipiniana nga idudulin ko nga ipabado yun to inton mataya. Ipagbadok tulatan inton kasaryo kini Amira. Anya? Ay, saan ananang? Ada pinadait mi kini Amira abado yo, asaan na dayta? Anya? Ta nagpadait kayo pailaang ayay ti kawis ka. Winanang, kat sigurado ang magustuhan yun to. Inton makita yo. Anya ti muda na aya. Nalipata ko no anya dya imbaga ti designer amuda na nanan. Ang basta, napintas. Uray saan kailat ti kumana nagpadpadait, tadi pa'y iso apaggastusan. Nanang, masapul ang napintas kay mat inton kaaldawan ti kasarmi. Tako na ni Amira, sipod di natulagan ti kasarmi, kat nagpagpagwapo magtan ni Tata Matyas. Anya? Kung ang aro dagiti sutil agagayim mi, amakadlaw da iti panagpagwapo ni Tata Matyas. Kat amangan ka no, adamot na limod ang panaggusto na kada kayo. Ay, por Diyos por santo, pagpakawan durgay. Ay, awanin ti isem ko ang makiinay at baro. Sa maysa, jak pulos isukat day di Diyos ti alwan na nga ama. Nakaadayon dagiti nagatla sa tulisan, senyora. Nauli mo kanti aglawlaw. Natay-ngatan ni Senyorita Boyong. Umay kayo, senyora. Intay iti nakakitaan tayo. Anak kapasagan. Timang bakbaklay itay kini senyorita. Wen Boyong. Isun sama ti pagturungan ng iti pulis. Diyos ko. Sapay la kumata na bati ti anak ko, Boyong. Oh, Agripina. Alda ka din tabuyong ganda kiti pulis ngembong ko. Awan, honey. Nagkikita kami. Abay nga ron ngagsangit ka. Anya ti mapasbasamag dida. Napalaban na po yung nagiti pulis nga imbaon po. Anya? Apay nga ganugog ka. Saan ka masigurado no si Pipiago no natayan ti anak ta? Apa to abanggis. Tapay. Anya napasamak. Iti upingsi pa iti pulis. Kat natamaan ti tulisan amang pagbaklay iti anak ta nga aglibas kuma iti paggugubatan. Anya? Natay ka di tulisan. Kati anak ta. Dahil ta tinagkalapurpur tsaka na kami amin nga anday ta ditoy. Takalpasan anak atras dagiti kalaban. Kat saan mi anak kita tinapasag at tulisan anak baklay ka ni Chloe. Anya? Mga nusan madlang nga napurwan. Kat nakalipas madlang. Kasla di kampatyo na si Bibiaghani. Tanakada ado-adara dito'y nakapasagan ti tulisan. Kat ningarod Chloe. Dahil talaunay ti pagtandanaga. Tanabiro kan mi ti bistida kan balabal ti anak ta iti kasamagana na ro sa petidara. Anya? Lukas ta. Ay, natay nga tanti anak ta, Agripina.
At Matyas, nagdengag kay ka di iti damdamag, iti radyo itay bigat. Wain baraw. Kat siguro iti damag. Nakalaban ka naman na nagiti pulis, nagiti tulisan. Nakapsot na iti pulis, Tata Matyas. Ta iti dayjay apa naglalaban da. Adda ka no idi ni Chloe iti ikot da. Ngamdi da mo't latan agaw kadakwada. Si bibiyag pa nga ta. Dahil tangarot ti saan da masigurado, Tata. Tadda ka no nabirukan da akaws ni Chloe iti kasamakan, nga dadara na. Makarman ti mayor ka nagiti sana nasayat nga aramidin na kadatayaw akatalunan na. Una, saan kumamot arag iti inosente akabalay na tagi karo, Tata. Niya po Diyos na tanti makamaw. Ewan gaya, nagkita kami iti technician tayo itay bigat. Kat napintas ada magtindahanon na. Anya reta, Tata. Anda ka na nagiti ayuda nga abuno kas kada pesticidio. Para iti second crop tayo. Isang nagmi-meeting tayo. Una, Tata. Pakamak to nagiti kakadwa tayo. Ang niya ti makula may tinasarakan niyo. Abado ni Chloe anaro sa pitidara boyong. No dara na dayjay mayor. Kat mabalin anatayon ti anak yaw. Aray ko. Apay-apay na rusukan dak mayor. Kaputasan ko ang magustuhan timbagam. Sana mabali namatay di anak ko. Awatan nyo na isutigasat na mayor. Bagka ipilit mo. Nagsakit. Apay-apay ni duwada ka dinanog mayor. Yak nga rod magustuhan ti sungbat mo loko. Ala, pumanaw ka lang dito sang wasak. Tamang anusan lang nga nakas na ti maraman ang kanyak. Uwan mayor. Sige, di tayo. Oh, salbaga. Oras anatay ti anak ko. Agsagana kayo at tulisan. Si Kati Mayor iti daytoy nga ili. Nga magbalbalin kamot nga inutil iti pan nakarescue ti anak ta iti ikot dagiti managdakdakas. Di mo man magbaga ti kas na kanya kagripina ha. Araramidag ti amin nakabalak. Tapno makasangbot lang si bibiyag ti anak ta. Si bibiyag pa nga ti anak ta, Placido. Day tak tilikat na ka. Negatibo amin na pampanunodam. Anya nga rin ti plano, beta. Mapanak kini provincial director. Agkidawa kini tolong. Hindi pa'y kumagay na ramit mo na ita. Yamok nga min. Lakaan-laang dahiping rescue da nagdangam sa malgayam. Ikagarudan, saan ka niyang taktak? Nunas ka na may sa batalyon, timang rescue ti anak ta. Aramida mani. Miguel, anya dagiti nakasupot nga da iti sibay ti balay. Dagiti inyag nila Jeruin na pagdekorasyon iti arubayan tayo, Nanang. Nagadumot na dekorasyon. Imbagak ngamin anasken anang ngayod to ti pakaangayan ti resepsyon, Nanang. So adi kay kuma nagreklamo. Hado amulis siya no trabaho. No kumamayat idi ni abalayan Matyas. Simple laan ti kasaryo kini Amira. Agad, awan kumaunay mabanog ka datayaw. Aganos tayo latan, Nanang. Uray kat dandani. Sa bagay, sumagmamanolaan nga aldaw kat ikasarmonton ni Amira. Madlaw ko kinkwa na baro. Nanyaman ti madlaw yung kini Amira, Nanang. Kasla agkutong kan nalusyaw. Nya. Isumat ti obserbasyon nyo, Nanang? Wow, nasaan mo takas da ide? Ano, adda nga ta sakit na anak ka? Awan ko, Nanang, at no salud-sudak, Nanang. Ang gapo siguro ta kanayon ang mabambanog, gapo iti kaadungas asikasuan mi iti umadani ng kalay sa amin. So akas jay. Ngala, sa akay la ko mga ron, tawan sakit ti adbalinto nga asawam. Agulimat kayo. Ulimat. Tada importante nga baga kada tayo ti panglakayon tayo. Sakbay ti amin. Kablaawan kayo pa itinaimbag nga daw kakadwa. Nangagaya kiti meeting, tayo bagak kada kayo, nga dan nagiti ayuda tayo ngagtaltalon, para iti second crop.
Abunaw ken pestisidyo dagiti nakasaganan nga ibunong ti DA. Ken adda pay panakabonus tayo kakadwa. Umay da pay agpurga ken mangta diti bitamina kada iti dingwin tayo abaka nuang kas kada kabalyaw. Isa adi yun to yan adayo ida inton umay dagiti technician tayo. Adaw itag ti gobyerno nga ayuda kada tayo. Isa taripat kun tayo mo at alasaya at dagiti mula tayo kakadwa. Oh, kumusta ti panakisaritang ka ni Provincial Director, honey? Hingkarina, ti mabita pa nakarescue na anak ta. Manipod ka dagiti tulisan. Nasaya at no kasta. Sapay la kuma. Tasaan nga agpatinggala ang iti sao. Nalaing day jay. Nuan niya timbagana, isot aramidin na. Nay, Excuse me lang, honey. Adaw mawawag iti cellphone ko. sino day daang umawawag? Abangan no dagiti nakasarita media tulisan. Saan nga iso? No dikat ni Engineer Juan to yung mawawag. Imbagak namin nga umawag. Taado ti kayat mo nga ibagakan ko na. Nasaya at no personal ko mangagsarita kami. Oh, di kasaritam. Oh, ato iti cellphone, honey. Hello, engineer. Amira, intun ka ni kaduang aldaw ti kasartan. Talaga ka di asantan nga imbitaran ni Mayo? Saan, Miguel? Kat ni Doña Agripina. Laglagi pa. Iso tinangtad itinayon ti pinagpaopera idi ni tatang mo. Uray. Uray iso saan tang imbitaran. Ano imbitaran ta? Sigurado mo kaumay ni Mayor. Iso na saysayat langan no awan ti awisan ta kadakwada. Unang nakasaysayat ni Doña Agripina. Uray pa'y, Miguel. Kinagpaiso na. Rantakit di nga awagan. Taamuat. Nuan yamat tinagbanagan ng tipan ng birbirok dakin ni Chloe. O sige. Awagam to nga ron ta kasaritang. Tapno, di namot ibaga. Akasla di mon am mo ida. Itilaksid nga isuda ti may saan nakatulong kada kayo. Boyong! Umay ka man dito itanday bagag. Ano di ba kayo, Mayor? Isaganam tilugan tadda bapananda. Sa dino, Mayor. Mapanta itinyawat ko kinimatya sa talonen na. Agsasarag tayo jay kada Engineer Juan. Anya tiramidin tayo, Jay, Mayor. Kaya't ko apatagdiran. Kadagitim baga kinikin ka, Boyong. Anya. Apay nga iso tinapili ang pangipasdagan iti eskwilaan. Hospital. Apartment kan panganan, Mayor. Gapo taigi diti highway. Iso ti kapintasan, Buyong. Ang mukha din nila kay Matyas dagiti plano yun, Mayor. San bay? Ibagayo kumapailan, Mayor. Sakbay nga intay pasyaran dagi adagayo. Tondo! Apay kung mga ipakadak no kaya't ko apasyaren. Natorturay kit den nga musyak. Napintas man ang tipagayo, Tata Mantyas. Namsag ti binukal dagiti dawa. Ay, amom kanday ti sekretok, Miguel. Ha? Anya, Tata? O muna, hybrid dagiti pagay ka. Ken sa anak nga agpupo or iti garamay. Ken organiko aganagan ti us-usarag. So bunas lat ti dawa dagiti pagay ka. Kastaya, Tata. Ni, diyan mo't lugan ni Mayor diyan nagsardang iti batog tayo. Anya nga tamanan ti bagana. Limsagan ti mayor iti lugan da. Umay ka, sabten tayo da, ta agtugaw tayo enjoy sirok ti akasya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Maya, dito'y sirong tinagkal nga ka siya paglilinungan. No kasto yan na punot, Matyas. Nalamis kan presko ti polo iti angin, ngaggapo iti laod. Wan mayor, dito pa iti masansan a pagmimitingan may kadag iti kakaduak. Ada ka di bagayo, Mayor? Tarinanta na kami dito'y talon. Natural. Anda, Miguel.
Ngam sagbay ngay bagag ti kagarag. Agmeryanda tayo pa iti kinatang ko abibinga. Sinubusugak pa lang, mayor. Ora siyak, Mayor. Sa anak pa yan napalpaan. Yawid yun tulatan day tabibing ka, Mayor. Tagabuteng nyo ka di akanan ti kinatang ko. At apan nyo nga mga no inikakit ti sabi dong kasta. Ha? Ay, saan, mayor? Adayo akas ta ti panunot mi, Mayor. Ngamala. Tapno, di mat mabay na ni Mayor. Mirindaan talatan ti bibing ka, tatamatyas. Ewan na pa raw. Sanan, di yun ka ng tigijaya kami rin tayo. Tama nga wag sakit ti tiyan nyo. Kat pabasulin dakpaya sinapitungan kayo. Anya? Bayaw! Umay mo alaanan day ti bibing ka, tas ikan ti mangan. Ipakitam kadakwada nga awan sa bidong na. O anya boyong, nabusog ka? Hindi ka pa'y makasaw ni ti busog mo. No, impilit mong tumot kami, nakinan amin di. Para itindo at tao, buyaw. Di nagbukira din tapusing na. Bayan nyo rin. Magitayo, Miguel. Matyas, sana na tayo ni Boyong anangan iti bibing ka. Para kumakada kayo na ijay. Saan mi mat ngayon baga nga da sa bidong na, Mayor? Ang kunami itay, asibubusog kampay lang. Kastangag pa sa mayor. Na kayo matlang kati mangrogrugit iti panunot siya. Pato apangges! Isardeng tayo na topiko. Ti panangan nyo kumay, ti mirindayo abibing ka. Tamangan, numayaw awan, ti gagara. Kanya nga minti magayaw, mayor. Kaya't ko ngay baga ka na kayo. Atin yawat ko king kaadagatal talo ng Matyas. Patakdira kit eskwelaan kan ospital. Anya? Ay, saan Pato apangges! Nakano pa'y anatorturay ka ang makitaltalon ngam siyak nga kintalon. Siyak na kindaga. Sana may parbeng abas talatan ikatin nyo ti makitaltalon kada kayo. Aging ka si bibiyagak. Ilaban ko ti karbengak kas makitaltalaon, mayor. Sige! Mabanggalatay ti kahit mo pagkabangan. Saan ka akabutang? Kat suruten ka! Tatang, nagsangputan niya matarak. Ada ka di parikot yo? Ay, nakay lamira. Anya dayta, may papan ka di iti umadanin ang kalay sa amin kini Mikel? Sana dahi tati problema kanak ka. Anya nga rod. May papaniti taltalunak adaga ni Mayor Placido. Ay, apay, anya ti problema. Dakta kayon samat latag parparikot. Kaputas siyak ti kalawaan ti awat at talaon. Kan aga-abay amin na kinaleng na sakit igit ti kalsada. Kaya ti Mayor pagpatakdaran iti eskwelaan kan ospital. Anya? Sana mabalin tatang. Talaga saan na mapalain. Tadamot karbengak kas makitaltalaon. Awan ngam, igam ti mayor ti turay. Oray pa. Saan nga amin na pangupisina ni ti gobyerno kat tengel na. No ituloy ti Mayor ti plano na. Inak agreklama iti masaknan nga ahensya. Sige, Karnal. Aramidin nyo amin na rumbang. Nga malwadan nyo kumamasugatan ti anak ko, makita yo. Wan, narikatan no dagiti balayo ti makatama kang wala. Sige, Karnal. Agyaman na kit impormasyon. Sige, bye. Asino siya imawag, hali? Ni Colonel Coloma. Imbaga na kalpasan ma-surveillance ti bantay ang maatap ako dagiti tulisan. Isayang katdan ti obensiba. Diyos ko, kasanon no may ramraman ti anak ta mapaltugan, hali. Dayta ka manan ako na. Pasigan negatibo ti pambarunotam. Awan da sa mapasama kita anak ta. Inggunam-gunam ko ken Colonel ngalwadan da masugatan ni Chloe. Sapay lako mga rod. Tawan to ti dakas ang mapasama kiti anak ta inton sumangpet dito'y balayan. Anya ti kunam, Miguel? Kayat ni Mayor apatakdaran iti eskwelaan kan ospital ti taltalunan ni Matyas? Wala na. Katetalaw na iti parikot ita ni Tata Matyas. Kan saan lang gayam nga eskwelaan kan ospital ti plano dang ipatakdan. Anya pa'y nga raw? Kaya't dapay kano apatakdaran iti apartment kan restaurant. Kasta ka de? Wala na. Kahit anya nga raw ti kuna ni Matyas? Siyempre, di na kayat.
Ilaban na kano ti karbengan na akas makitaltalon. Mailaban na nga ta, anak. Apay akas ta ti saludsod niyo, nanang. Gaputa, dagiti plano ni Mayor nga ipatakder. Kat para iti pagsayaatan dagiti amin nga iturayan na. Wen nga agpaiso, nanang. Ta eskwelahan, ospital, pagkasirahan, kada panganan ti kayat nga ipasde. Ang panunutan na kumamit nga ada mapiktaran at tao. Anak, iti plano ni Mayor kat panagkunak. Adon to ita ti umayon kan kuana ngem ti ilablaban ni Matias akarbangan na. Miguel, no kaano pa dandanin ti kaaldawan ti kasarta? Isumati sa sangbay ti sabali man na problema mi kanitatang. Anyakit nga minti nakapanunutan ni Mayor nga agpatakdar iti pribado nga eskwelahan kan ospital na. Nalipatam ka din. Nga iti laksid a politician ni Don Placido. Business-minded pa na ichay. Mananggundaway unay ni Mayor. Pudno day nga imbaga, Miguel. Apay kasla agluwa ka manan. Saan? Napulingan aksa. Napulingan ka no tinaybagak ama ng gundaway ni Mayor tinakaluang, Amira. Saan? Apay ko makit di na makaluwaak nga po iti day nga imbagam. Wala. Sardeng tangaro na pagsaritaan ti may papaniti taltalon niya. Bareng no makonsinsyan tumatlaan ni Mayor. Kat di na ituloy ti plano na. Pinunumat ng dabasom. Kas kamat lamalagagawan kan may ibusan iti arak. Ado, tiduldulin ko. Isuadi mo na ibigbiglaan, dagtagay. Imasag namin unay tiraman to'y inwarayo ita nga arak, Mayor. So, pinunok to'y baso. Ala, ituloy tatiaginom. Di mo ba ibayagan tabaso di tatakulap mo? Tama nga numabuong. Ay, uwan, Mayor. Sige, uminom ta. Aslakayat, tibagik timabartek, boyong. Anya nga min ti makagapo akayat yung manang ti mabartek, Mayor. Gapo, iti anak ko. Anya? Ti amok man no di yung unay pampanunutan ni Senyorita Chloe, Mayor. Tondo! Nagkuraking kajak pampanunutan ti anak we. Namnamong boyong. Aldaw kan rabi ang maburburi-buran ak unay kapag kwana. No apay kit ngamin adida pa'y napaluspusan dagiti tulisan, Mayor. Agibalbalas da kano. Iso, akinutibo dati anak ko. Hangam, agsagana dalangin. Dagitinton soldado ti agtignay, kat patapukin damin da. Kaya't yung arod eram-raman mat at tumapok ti anak iyo, Mayor. Pato apanggis, anyat kinunam. Kaya't mo ta si Kati una kapatapukan na. Saan, Mayor? Naibagak lang day jay. Kaputa amangan no maeram-raman ni Senyorita. Nung makita dagiti soldado, tikuta dagiti tulisan. Hinggunam-gunam ko, ngalwadan da masugatan din ako. Nurumswan to tirangat iti nagbabaitan dagiti tulisan, masapol adi may ramraman din ako. Nadawag ko, sino nga tama da ito'y? Nimot gayam, Colonel. Hello, Colonel! Anya titang-tangatang mititangatang tadi kamot mabalin titumanga di titaga, Agripina. Ijay dua military helicopter gagsarsaro nga agturong iti bantay si Magaysayhani. Anya nga ti misyon dagi jay. Amok, nanya ti misyon da. Tay mawag ita ni Colonel. Oh, anya ti misyon da, hani? Wanawanan dati kuta dagiti tulisan. Anya? Kayat mo asawan. Amon dagiti soldado ti kuta dagiti tulisan. Wan? Nagmabali na kadagito yagundaway. Nakadano nun dagiti soldado ijay. Anya pa'y lagarod ti or-orayam, Placido. Mapan ka matan ijay. Tapos masigurado maasan na may sagmak ti anak ta. Pato apanggis. Mapanak agsaba, kasa ka ni Agripina, kaya't mo katin ti babalo ha.
Kaya't mo ati mayor, when busy mayor, ti sumukat a mayor. Nadada ka sa mapasama kanya. Ha? Sinvergüenza. Di agor oray kalatang arudan dito'y balay iti damag. Kada niya nga ron, ti kayat mo. Mapanak ang semba kas la simot-simot. Ha? Saan na mabalin? Iso nga uray klatan no anya ti damag Agripina. Miguel Barok, amom ka din ti damag? Saan pa nanang? Anya ka di ti damag? Rimaot ka no dagiti soldado iti kuta dagiti tulisan. Ha? Ne, sa di no tinakaamuan nyo iti dayta damag nanang? Naibagan ni Susan, tanangag na iti radyo. Kasta ka rin nanang? Saan aday kan ti pagsaritaan taman Barok? Anya? Soldado dagiti nagtignay amapan mang rescue kini Chloe. Maalad ang tungatan iti ikot dagiti tulisan? Ikararag tayo iti apon. Tasapay ko man, tamaalad ang nanang. Napanan da boyong kanti asawak. Iti kunada pagis-istambayan dagiti pulis. Or-orayan dati resulta ti panangraut dagiti soldado iti kota dagiti tulisan. Diyos ko, salakniban yu kumati anak ko iti anyaman na pagpagadan na. Ilik-lik yu kadagiti bala ti kabusor. Kanikastamot ng dagiti napanrimaot iti kota apaglamlamangan dagiti tulisan. Andaw mauawag. Asino nga tamat na ito eh. Hello? Agyaman akta sinumbatan yung matlaan ti awag ko doon niya Agripina. Kunak no saan asikat umaw-awag itay Amira. Sa balibat kami ng tinamper mo. Sinukatak namin ti SIM card ko, senyora. Anya ka diti bagam ta nakaawag ka. Kaya't ko kumatiyag damag. No kumustan ti panang birbirok yu iti anak yu. Nagiti soldado ti nagtignay. Katsapay lang kumata ma-rescue dan ti anak ko. Amuda ka din ti pangilimlimangan dagan ko na, senyora? Wan, takalpasan ti sumagmamano nga aldaw a surveillance nga inwayat dagiti soldado. Natuntunan damat lang ti kuta dagiti tulisan. Sapay ko mga rod, tamarescue dan ti anak yu. Tulungan na kap ko mga kararag iti Apo Amira. Tabarang makaamin matlaang nga si bibiyag ti anak ko. Wan, senyora. Uray isulaan mo ti maisubad mi iti tulong nga impaayo idi kinitatang ko. Mayor, agam ampayagan dagiti duang nga helikopter iti tuktok ti bantay si Magaysay. Gumagaslag nervyosak boyong. Ag nervyos kayo, Mayor? Abangan no may ramraman ti anak ko iti rangat. Agkararag kayo, Mayor. Ah, Tasapay, taikanawa ti Diyos ti anak yo, kadagiti bala, numapasamak ti rangat. Tonto! Amom lang aroda na niya kamudang kararag. Ibagambay do. Ha? Undaya man niya. Di agparinto mong kahilatan, Mayor. Tabarang makita na kayo ti Apo. Kat ipaay na ti kasi na. Hindi Dito'y kahilatan sa nguwanak nga agparinto man. Sige. No, isot ko na maramida. Mayor. Apay nga inasot yung ti Paltog yaw. Iti pa nagparinto man yaw sa'yo patulong kanya. Amangan no makalbit yaw kat mataya. Talaga kalbitag. No, madagdigan tinervyos ko. Salbag ka. Siya ka mayor nga mong pagparintumengin na kinisang wanam. Iso nga, agkararag kan. Mayor, no tagidaksin nyo tayong bagak, apa nagparinto man yaw. Tumakder kayon. Ibawing yung tibunga nga ti Paltog na yung patulong nyo kanya. Kalbita ka talaga. Saan, Mayor? Siya akong ti agparinto man. Tatumakder kayon dita. Ang pagpabantol ti helikopter. Ay na. Ti amok, no ti igam nyo tayong tinagbo si Mayor. Tagay si Kanti nagparintumang boyong. Kaya't ko pagkararaga mamin na santong amom. Sapay la kumata mailiklik anak ko itipigad. Magagaran ka ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunong nga kami patangatang. Ay, Mayor, natamaan aksan. Tonto! Nervyoso! Saan ka natamaan? Mayor, inti aglingat iti dahi adak kalabato.
Umay kayon! Isunti mo na kat binaybayan naglatan dito'y. Hoy, Buyong! Ang subli ka! Si kakit tinabadigan ko timon unakim lab! Loko! Nabayagan ana discharge ni Matias iti ospital. Italaang ana panunot ni Amira iti agyaman, iti inted ko iti apang paopera na iti amana. Hindi pa'y kumanagyaman. Tapno na ay ayok kumamat at timulong. Iwan kayam. Di naman lanalagip tinagimpitar kanyak iti umadaling akasarda ka ni Miguel. No. Di na nga takayat adumaray kami iti kasarda. Kapay nga ginggay ta. Kat awan ti inted na nga imbitasyon. Mayor, nga ato kan babanti mang sunsun-sun kadag iti tulisan. Kat no di dalat ta isuko ni senyorita. Amangan numatay namin. Nasay sayat ba inumatay namin? Tabnawa ng timang riribok ka na tayo, Buyong. Ha? Mayor, nagsardangan ti pa nagpabanto dagiti duang nga helikopter. Nga agam ampayag iti ngatwon ti bantay si Magaystay. Kenuray dagiti adday ti daga. Nagsardeng batan ti pa nagpaputok na. Anya tirungi itam, Buyong. Gaputan alpas laki din tirangat, Mayor. Natay siguro amin ang dagiti tulisan. Paato apanggis. Kasanon nun ay ramraman ngagpaiso ti anak ko. Saan nga tamat, Mayor? Ibagam ka dagiti pulis ang kakatwa tayo. Umuli na iti bantay. Katamun dano anya ti mapaspasama kiyay. Mayor, nasaysayat dagiti latan pulis ti mapan. Dito yung talatan nga aguray. Apay, mabuting ka. E dinto ta nagsardengan ti laban. Saan amabutang, Mayor? Amangan lang no addapay na bati akalaban. Kat mairamraman kayo pa'y no addaman ng mapasamak arangat. Awan mo siguro hindi kalaban, Buyong. Nagdisupayan dagiti helikopter itay. Mayor, dagiti helikopter ang nagdiso itay. Agpangato naman. Sige. Uray tanuan niya ti mapasamak. Abangan mapandan ni Kampo. Malaman, maging gaita. Awan pa'y dagiti napan ni bantay. Diyos ko, tarabayan niyo kumati anak ko. Makaawid ko si Bibiyag. Ni Placido, isunti umawawag. Diyos ko, sapay lang kumatagun niyo sa ibagana. Hello, honey. Anya tinamag dita. Agripina! Nariskyo nagiti soldado ti anak ta. Agpaiso, honey. Ang yaman nakiti Diyos. Aguray ka. Payakas lang naliday ka nang ipadamag. Maragsakan na kasan ngamin. Gabot Apay adi mo ituloy, Placido. Anya tinapasama kiti anak ta. Napaltugan ka din ni Chloe kat natayan. Ako, papatim ka rin kumatibakin na mo. Ibaga mo, no anya tinapasama kiti anak ta. Nairamdaman na napaltugan. Anya, saan? Kat anya nga rudan ti kasasaan na. Natay ka din ti anak ta. Ay, makikigutak nga biking ka. At dabiyag naging tayap di helikopter. Gamsan masinuno naging soldado. Numay danon da si bibiyag iti ospital. Agripina. Diyos ko. Sa dino nga ospital tinangipanandakan ko na Placido. Tay tamit lang, mapanak. Mga ni Karnal, ngay panday di pribado nga ospital. Ijay ti pangitarusan na kinwada. Lukas na, mapanakon. Wen, mapan kami kini Boyong ijay. Sige. Sige, Rodan, honey. Bye. Mariribo ka na kiti plano ti Mayor. May papaniti taltalunag. Anyan to pa iti pamataurak iti agserbi ka na kami. No ituloy na pagpatakdaran iti pasdag na iti taltalunag. Makarman tulat tayo tararamidan na kada kami. Tatang! Amira, no ati paanak nga ginaw, lading itag.
Inak maanawa, takayat ko ti mabartag. Saan ati pa naging inom yung tirantak? No, apay ngayon masidega ka na kayo, tatang. Ano nga raw? Ti dama ka nangag ko iti radyo. Ano tinanggag mo? Rinaot ka no dagiti soldado ti kota dagiti tulisan, hindi bantay si Magaysay. Kat na-rescue dan ni Chloe. Anya? Ay, nasayat mo't ano naagaw dan iti iman na iti tulisan, takasimay. Talaga nakakaasi, tatang. Kan pagduadoan ka no, ti panakalasat na. Tapay, ano tinapasamakin ko na? Nairamraman ka no anap haltukan. Gapo iti pa naglalaban dagiti soldado kan dagiti tulisan. Grabe ka no, ti kasasaad na ngayon panday di ospital. Anya? Mabalin nga ison ti karma ti mayor kadang iti aramidin na kadatayaw. Angam, san arumbang ani Chloe taglakam, iti supapak ti kinadakas ti amana. Apay nga ta ati agring ti cellphone ni Amira. Nalubat nga ta. Miguel, sino ay ati awagam? Ni Amira nanan. Lubat sa ti cellphone na tadi matagring. Apay, damanan papanan nyo? Ay nabaro, di kay kumaunay umad-adayo kini Amira. Kadnay, dandanin ti kasaryo. Ang mga no adamanan dakay sa mapasamak. Manang nga si ti Apo nanang. Papanan nyo kumamanan kini Amira aya. Awisit ko mang income kita ni Chloe di hospital. Anya? Mapan kayo adagos? Ay, saan baro? Di kay mapmapan. Ha? Apay nanang. Kaputa ko na ni kumpadre Ponso. Abantay sarado kano dagiti pulis ken soldado ni Chloe iti ospital nga ayan na. Anya? Apay nga mo ni Manong Punso ang nakabantay dagiti pulis ken soldado kini Chloe. Gaputa agbambantay met ni Ponso iti anak na amasakit iti ospital anang itarayan da kini Chloe. Nagsabat kami itay ijay sungadan tanagawid. Di na ka mga tapastor kan mapan kami. Panag ko nagkatsaan. Ta istrikto kano dagiti agbambantay. Hello, Miguel. Umaw-aw ka gayo itay. Anya ko matibagam? Awisin ka kung maamapanta kita ni Chloe di ospital. Yung kunamot ni nanang, ang nakabantay ka no dagiti pulis ken soldado iti ayan na. Uray saan ang nakabantay dagiti otoridad? Diyak kayat ti mapan ijay, Miguel. Anya? Tapay. Kagurguram ka di met ni Chloe. Saan? Ngam, agnerbiyosak ama kakita iti napaltugan. Di, inton medyo agimbagan. Sa atan tumapan sa rangkaran. Kita ito. Gayam, imawag kanyak ni Jerwin. Rugyan da ka nun ti agar ko sa simbaan inton bigat. Nasayat no kasta. Basta yun udi dadagiti fresh flowers. Siyempre. Amo, Miguel. Kaso nagtagain na pala ang kanyak ti umadanin ang kasarta. Apelyidong tumatan ti apelyido. Awagan na kanton iti Mrs. Amira Banal. Sapay na kuma. Tawan ti makatubang iti kasarta, Miguel. Ay, Chloe, ha? Agreeing ka kuman. Imulhagat mo dagiti matam. Lumaban ka. Di nakampanawan ka ni Papam. Saan Patwa ka pangkis. matay? Apay nang italab-labi kami ti simay tiyanak ta. Ad-adda kas la dumagsanti ka sa sana kadagitang ibagbagam ka isang sangit mo. Pasul mo tikas to yan na pasama kiti anak na Placido. Tapay pabasulin na, anyaga po. Gapot ako na dya imawag ini atulisan. Nga agibalbalas na lang, gapoy tigura na kan ka. Iso kininap na ti anak ta. Oray, tanatay amin ang dagiti jas kaya tulisan. Tama siguradong nga ta anatay na amin. Iso ti pamatik. Nakasaritak ni Colonel Coloma. Una na nga ado, dagiti nakalibas lang ta atulisan. Aglaloy di makita na gawanan gaway da. Nuadaman nakalibas. Sandan ang mabukal ti bungkoy da. Iso ti pamatim. Ngam sigurado amang bukal dan tumanan. Tapno may balas dala ang dagiti natay ang kakadwa da Placido. Agawid akman lang di balay. Sino ka tapos na ti mawawag? Hello? Engineer. Si Kamod Gayam, pasinsyakan. Sanak ngamin ngaging pun-punbok ti number. Huwan. Alda dito ospital. Kadwa ka mang bambantay anak mi. Sige nga ron, engineer. Agripina.
kahit nakakasalita ni Engineer San Juan. Boyong! Boyong! Anya ti bagayo, Mayor? Masinig ka. Di ka makipindok ka kanyak. Nagsarita kami kan engineer. Panggap iti pan nakagabor, iti pagdiswan, iti patakder ko pagadalan. Kat si katipos ka kamang kita, iti pan nakagabor na. Kanon to ti panaggabor dagiti tao na Engineer Mayor. Kan sa di na pasat ti kataltalunan nila kay Matias ti magaboran. Iti abagatan di kalsada. Yag di din na kinalang nga dabay bagay na. Iso mayo na ang magaburan. Anya? Unang Mayor, saan pa'y amabalin ang maapit dagiti pagay nila kay Matias? Awan bibiyang ko no di pa'y maapit. Basta magaburanan. Unang sayang dagiti pagay ang magaburan, Mayor. Kagura na kay lakit din nila kay Matias. No pagaburan nyo, ti kapagayan na. Awan nasakit abakrang ko kunak manen no kagwara na. Di nagtumot lay botos na eleksyon. Unang Mayor, nakasaysayang dagiti pagay ang magaburan. Siya kakindaga saan asika di nakmansoruan. Na? Ado ti agtutubo ang mabinipisyaran no may pasdag ti barwa pagadalan. Iso ano may sawin no duwal lang at tao ti mapagurak iti pandakagapor da yadagak. Awan na sakit abakrang ko, hapa to apangukis. At dekorasyon mat gaya man da Jerwin iti arubayan apakaangayan to ti resepsyon. Unanan, nalpas dan iti simbahan. Talaga saanan ang magawitan iti panangasawa manakaw. Unanan, inton bigaton ti kasarmi kini Amira. Awan gayam. Pag mirindaan yung tuman nagiti umay agi plastar kadagiti lamisaan, kas kada tugtugaw iti arubayan, nana. Uwan baro, adain sa ganak at turunag asaba. Kan nangapuyak iti diket, arangidag asuman, nga ipasango tayo kadagiti agarkos, kan agi plastar kadagiti masapsapaw. Agyaman naklaw na, nana. Kumusta ang di anak ta, Agripina? Awan pa'y nagbalbaliwan na. Nakakidamlat na. Kan pulos, asan nga gargaraw. Dagitawan ng bain. Matay lang ka nagtapatapukak anin eda. Aramidam, saan nagpatinggala ang iti sao? Uray ang biyag ti anak ta. Katnas kan abalsan dagiti tulisan plasido. Wan, paraot ko kadagiti soldado ti paglimbangan da. Sublatan naklarod amang bantay iti anak ta inton bigat. Andya, tabayad na ka di pa namin ton bigat. Tasyak ti pagbantayan. Nalagip ko nga inton bigat gaya man ti Kasarda Miguel kan Amira. Tanya ko ma. Agawidak. Taing nakto idaw as ti ginatang mi ni Chloe arigalo mi kadakwada. Pato apanggis. Matmatay lang aro din ti anak ta. Di pala irigalo yung kin Amira. Di pa karingkuran nyo. Sayang dagi jay no saan mi amay honey. Diyan kahit abantayin ta anak ta. No isong trason mo, apumanaw di ospital. Pambarak tumat ko man gagdigos kan mangalay ti pagsukatak. Iso si kantupay la kumati agbantay. Saan ka di ang makaawat? Kunakmet nga do ti obra ka di munisipyo. Wanagam, honey. Magisarita ka tulatan itinar sa mang bantay iti anak ta. Tangdaman ta kuremado. Basta maasikaso daan na saya. Uray adatang danan tamang bantay. Sa malilaeng, no data mismo ti anda iti sibay ti anak ta Plasido. Agripina, saan lang adag iti trabaho kiti munisipyo ti pakaringkurak. No di pa ikat pati ti panagpagabor ko. Anya ti pagaburam. Ada ka di manan project ti munisipyo, isong agpagabor kayo manan. Saan? No di kat di ti pakaipatakdiran ti skwilaan ti pagaburak. Anya? Nakapagsarita kayo kadila na saya at kanimatyas panggap iti na itabanag. Abay kumabay lang ang kasaritak. E din to tadagak mat ti pagaburak. Sana nanas ka na, Agripina. Wan ang amang ano agririn tumanan. Kasanon no bantayan na ti pagaburan niyo at talunan na. Saan na ang mabantayan ninton bigat? Takasarda Miguel ka namira ninton bigat. Isong arod ng iranak tiyag pagabor. Tapno di na mabantayan, Agripina. Nagtangkan ti ulong Plasido.
Makaammo ka man laangan. Magagaran ka din para iti sumarunong at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumarunong pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumarunong ngayon kami patangatang. Tatang, apay nga itala sumampot kayo. Saan kayo kati ang mabisin? Malaman, di kayo painangan daw. Nagitudo akit mais igital talon. Iso ti pinamudpud ko ibisin ka. Anya? Adang rod ininom yo. Ado matibunga din yung itipong to ti talon tayo. Simok dalak iti maysa. Isang ti ininom ko kitubog na. Ay, unay kayong tatang. Sobrat kinagagat yo. Insaganak ngamin ti kanan nagititarakan ko abaka kadanwa nga para inton bigat. Tsak to ngamin ng masango nga iwayway ida. Gapo iti kasaryo ka ni Miguel. Ala, nasayat mo to kasta tatang. Napnusaan yung tapang panunutan dagiti tarakan nyo inton bigat. Uy, ket sa paag tulatan ti mapanmang iti kanenda inton bigat. Agsala kayong tumat tatang. Ay una, agsala kami to kanabalayan. Dahil tayo balsay. Oo na yan. Makumpasan yung tupay lahat amat ti tukar. Ay, nalay nga kasumala anak ka. Balsay man, wano tsatsa, kabala. Ala, nasayat no kasta tatang. Nalalain kayo nga tangam ni Boyet. Ay, adayo, agsagki-sagkingan ni Buyat at sumala. Hagapo iti diabetes na. Ay. Idin to ta sakit. Naku, lagtitak pa lang. Akas lalo ti. Ay, Ala ni tatang. Nakamerienda ka din dagiti nagdekorasyon ni Tarubayan? Wan, nakamerienda da amin na. Uray dagiti agi plus-plastar ka dagiti tugtugaw kas kadalam na misaan. Nasayat nga rin mo kasta, nana. Inumarak ka da kapananak ka. Ha? Papanan nyo ka din? Inak man takulot tayo buok ka. Anya? Ay na. Bakbakitan kayon. Arisgaran nyo pala tagpakulot? Kan pati naak to pa yun tayo puraw a buok ka. Boyong, ada meeting ti Mayor's Leginton bigat. Saan ko masango nga may kitaan ti magaburan na paset ti taltalunan ni Matias. Isu asikan tulad ti mangkita iti pan nakagabor na. Wan, Mayor. Kasano na maamuan nila kay Matias? Kat bantayan na ti kayat yung apagaburan. At talunan na, Mayor. Saan to makaumay? Takasar damira ken Miguel inton bigat. Ha? Gaya man niya. Inaktuman kit di. Makidaya, Mayor. Aniya, ipanang bantay munto ti rumbang nga si kaswam. Sangkit di aday tamapan makiponsyon. Agpartidan to kanong ngamin itinwang, Mayor. Kit makaramramanak iti pinapaitan. Ikan kan tulatan iti igatang mo iti karinderya. Uray sa nga dongdong katibusem. Basta bantayam ti pagkaburak. Apaset ti taltalunan ni Matias. Nawatam. Ha? Halo, ang Rebina. Abay ngay mawag ka. Nakapuot ka din di anak na. Saan pa'y? Parang lumakapuutan, honey. Adat pagkunam. Kaputa nakita ka na igaraw na titakat ti saka na. Andiya. Ti pailasakan na imbis at iramay ti mo na. Isu ka di tinasiputam. Wan, sapay lang kuma. Tandang tumanan sa bali ang may garaw na apas at tibagina. San ka di pa yan nagmulagat? Saan pa'y? Normal man tanti pa nag-aangas na. Saan akasla ideya pasaray alawan na ti pa nag-aangas na, honey. Hala, bantayam nga ron na imbag. Isugarod nga imawagakin ka. Takayat ko nga imagagat na nakasaritak others amang bantay iti anak ka itong bigat. Andiya. Ipay-ipay-som timbagam kanya. Ngayon kay tulod ti regalo yo. Kadagiti agkasarin ton bigat. Wan, honey. Sayang lang nagijay ang ginatang biya regalo no saan mi matamaytad. Ha,
Baka mo kamadlagan. Ngam no siyak, mabainak ang mapan iti kasarda, tadidak met inawis, ha? Nayimas ti arak. No kasto nga da pakariribo ka. Tatang. Sumip nga tan. Arak pa ilang to sang sangwan nyo. Kat ang mga no saan kayo to na makapagmarcha. Ang mga abay kanyak into nagkasar kami kini Miguel. Saan man anak ka? Awan pagdanagam tajak matranta tagpartag. Umino maklat basit. Gapo iti pan nakariribo ka. Anya ayat ipakarilibukan nyo pa ilaang. Naisagana yung matan, ti kanan dagiti tarakan nyo intong bigat. Sana mapunas iti panunot ko ti plano ti mayor. Apa nagpatak dari ti pagadalan, anak ka. Agpaisaw, anapintas ti intensyon na. Ngamsak mo ti pirme amay piktaran. Di mat ko nayo, nga ada pagkamangan nyo, tapno maabang mo na malapdan ti plano ti mayor. Ada? Ngam saan ko masinuno, no sak ti ayunan da. Iskwilahan mo, jay kontraak amay pasdag. Tatang, no saan nyo man amalapdan ti plano ti mayor? Mabalin nyo man ti makikondisyon kan kwa na Kanya kumangay a kondisyon ti kayat mo akid dawak iti mayor. Ti kaslagong gunayo anangay aywan iti dadya ataltalo ninyo tatang. Kasla separation fee, kuma? Ay, maday. Dak kaya tagkid daw itan naman na banag iti mayor. Aglalo kat saan ko pa'y anaapit na iti pagay tayo a plano na apagpatakdaran iti eskwilaan. Ay, nangala, lipatin niyo pa ilang raday ta panunutin tatang. Tikit di kasarmi intong bigat, ikan nyo iti atensyon ita. Isuti panunutin niyo. Entong bigatan, ti kasarda Amira. Wan, Mayor. Di kay kadaagimon? Tabay ko mga gimo na, kinindotawan materilasyon mi ka Amira. Awan nga agpaiso, Mayor. Da kayo tiing mo na kinkwana. Tagiwat mo, ang mga nwad na makanggagking ka. Anya tinarik na yo, idi pinilit yun ni Amira, Mayor. Tila damdamagang buyong. Siyempre, naidumduma aragsak tinarik na. Akasam, siyaktim mo na. Nakamalmalas ni Miguel, Mayor. Tasaanan a virgin idatag na iti. Nadaag nga alta. Damo na akad na sinaw pa lang na Mira. Di na mo. Anay ko takon. Ngabagore ka. Ada planok mo yung. Anya ti plano yo, Mayor? Kaya't ko apasing kedan di bang takdi kini Amira. Isungat dan tumut la ited ko regalo kin kwara. Amabalin, apagkulayawan na buyong. No kasta, dumaray kayo matlaang iti kasarda kini Miguel, Mayor. Tapno maitad yun lang ti kunayo arigalo yo kini Amira. Sana ka dumaray. Kasano nga rin maitad yun ti kunayo arigalo yo kini Amira, Mayor. Sikanto ti mangitad. Ngam masapol, alimad ti panangyawat mo king kwana. Anya? Nagmayaten no kasta, Mayor. Tapambarak tumutten amakidaya. Makasidak matlang iti pinapaitan akarnit noang. Tondo! Saan mo aranaan di panangan? Agbantay ka pa lang iti magaburan na paset, ti taltalonan ni Matias. Sa akan tumapan, no dandanin lumnag ti init. Anya? Ay, sayang. Malpaston ti daya, Mayor. Halaga amal paston, kat makaawid tunga taaminan dagiti sa ngailida. Isunto, ti panangipan mo iti regalo ka na Mira. Anya ka diti iregalo yung kinkuha naman. Ibagak ngam di mo ibagbagay ti sa bali. Dua talang nga makam mo. Buwan, Mayor. Saan nagmatachismuso? Anya ka diti. Inak to itad kini Amira. Talo anangisi na kandila nga daribon na apuraw. Kentalo abala ti paltog. Anya? Ape akas diti napili yo, Mayor. Simbolo
Ti panang patay ko kin ni Miguel. Ni Matias, nagipulong kadagiti pulis ni Amira. Ang bigatan. Sana ko rin ang nakaturog. Kaputakas lang laladutak manan. Diyos ko. Anyan to nga ti reaksyon ni Miguel. Namadoktalan na asaan akong anasin ako may kalay sana. Mailimod kong tupay matngatakan ko na ti panagdadagsan ko. Mira, bigata na na. Rumwargan nito sa led mo. Palay, hindi pa nagsagana para ti kasar niyo kan Miguel. Ay, huwag tatang. Itayak pa yan nakariing. Rumara ko. At ti ka pa manakaw. Agyaman nagtatang. Naputot. Kuya tampay mo't nga minakit no. Kay dadadang na ita. At ti napalaman na napandisal. Anyat impalaman nyo. Itlog Ay, sumot inalaka nga ipalaman. Ay, diyak kaya titlog tatang. Saan ako namang hindi ka pandisal. Da kay latan. Anya, apaya di mo kayat itlog, apalaman ti pandesal. Diyak kaya ti ayaw mo ti itlog. Ay, unay kan. Kas kamot laaginaw na nakapilpilay. Anya? Oh, di nakmulagatan na kasta. Abusta nakalinlinag lagi ti matam ang nabigatan. Di kan samot nakatorturaw ta excited kan samot una yan na maikasar. Ala, tilay bagbagayan tatang. Nakababain na damakang sa mali. Agpay suma, saan ka day? Huwag man laangan. Tapno sumardan kayon. Nay, apay nga agdulo ka manay. Ala, umigop ka iti kapay. Kabarang masukal ti panagdulob. Oo, tatang. Isap, Dispensaran na tatang. Yan, pas kalaaginaw ako nak. Anya manan aya ti kinagura ti rusok mawanak kao. Nalamiisan siguro tatang. Ang karainumak namin iti nalamiisa danom iti rabi. Ay, amom lang aro na nakagura ti rusok mo tinalamiis. Namisumot ti kayat mo. Imawagan ni engineer. Kat kunana nagrubwaten di talwa damtra kamang gabor. Di pa kay patakdiran to, iti pagadalan. Iso amapan kan. Buwan, Mayor. Ento nagretira dagiti driver. Hingkan to ipanan ti regalo kinamera. Buwan, Mayor. Sige, enak nga rodan. Sige, alwadam ti bagnata, di ka may tiklab. Ani, papanan di boyo. Ah, Kaslatan ang ipaunam kan kwa na. iso ti bang bantay, iti pan nakagabor ti taltalon. Apag diswan ti skwilaan. Anya, kat sinupay nga ron ita ti driver ko, iti dadaray ko iti kasardami. Di saan ka na mapan? Ibaon mo tulatan ni Boyong nga mapan mangipan kadagiti regalo. Ito nagretira na iton malam. Kaya't ko asya ka mismo ti mangyawat ka dagiti regalo mi. Hala, no isot ko na makamo ka. Ngam numapan ka, di ka kumagbaybayag. Tamapan kan tumit lang i hospital. Diyos ko. Pakawanan ako ma. Lukas lalinongkok ni Miguel. Itidyak pa nang ibagakan ko nang agdadagsan ako ng ikalay sana. Amira, apay nagluluwa ka amagmag na. Kitaam, pasidigan ni Miguel. Iyawat kan kwa na anak kao. Luan ni Ragsak na ito makikita yung kanyak tatang. Oh. Aday tanda abala yan kan Miguel. Sumardik tan ditaw. Amira, nauray tamat lang tinagasat ngal daw. Apa nagkinarita itinadag ngal ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agyaman kami iti kadayo amin na ng saksi iti kasarmi kini Amira kakabsat. Agyaman kami. Congratulations, Miguel, Amira. Doña Agripina, may kayo dito simba. Uray nalipatan na kami nga inimbitaran. Imayak lata, tapno umay kumat iabra sa tipan ng kablao ko kada kayo, Amira. Agyaman kami. Doña Agripina. Kakabsat,
Maawis kayo iti balay. Ituloy tayo nagraragsak. Agrambak tayo iti panagkasarmin kini Amira. Katuan salain tayo. Miguel, Amira? kasla, ang sipmati pa nakita. Ha? Maulawak. Ano? Oh my God. Asibahin ka. Ha? Apagay, nawan Amira? ang sipot ni Amira. Amira! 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 Nanang! Tatang! Umay kayo man dito'y! Naawanan ni Tipot, Amira! Ay, Diyos ka. Siguro kat na una ka puti sobra apudo ti panawan. Ala, itaray tayo may hospital. Agmalagat ka! Kanyat na pasamak. Giyaman! Nagmulagat ka matlang. Naawanan ka ita itipo. Sa nga pulo na lud adarat tinaigabor iti kapagayan nila kay Matyas. Nakasaysayang dagiti nagaburan adawa. Isumot ti mandar ni Mayo. Makamo dinan no agungot nila kay Matyas. Ti matlugan ni Mayor deta sumungan. Boyo! Apay ngay may kayo, Mayor? Gapo, takayat ko magkita. No kasanon, tikado tinagaburan nyo. Nakaadudan, Mayor. Adda na unag ngamin akin lang iso nga. Adot may gabor. Sana bale, oray tado ti may gabor. Basta masimpa ti pagpatagderan ti eskwelaan. Nakasaysayang dagiti dawa ang nagaburan, Mayor. Nagbubunas dapay. Agungot tulakid din nila kay Matyas no makita na ang nagaburanan ti daduma kapagay na. Awan maramidan na nga uray agmauyong tupay kitten when numaatake. Adado ti umayon kanya kita ngam kengkwana. Eskwelaan ti may patakder. Sige kakabsat, mangan kayo lata. Ado ti sagana tayo. Huwag kakabsat. Di kayo agbabayin. Amira, mayat ka di matlaangan, tirik nam, anak. Wan tatang. Diyak ipadlaw ang malipay lati riknak. Kapo iti panagitinaw ko. Apay nga rin nakasunanay ko lang ka. Uno, madikari-pay lati marikrik na. Kahit no ta, inkanto ipa-check up iti doktor into man. Ay saan? Awan sakit ko. Iso asaanin anas kan nga ipakita nak iti Dr. Miguel. Huwag kayam. Ayan nito niya Agripina. Ay, imanawa, ni tayo nayawat na tirigalo na kadakayaw. Anya? Nangan ka di matlaan, tatang? Saan at apimanaw nga roday? Kasta ka di. Insukutan nyo kumangarod ka rin iti masida tata. Isuputak kumaitay, gamon ko na namit asaanay. Tani, ano kano ti karne iti ripda. Sa bagay, bak ng damat. May anyon. Saan abali na saan anangan? Oray ta injaya yumot ako nayo, tatang. Placido, imun una ka matgaya man nakasangpat dito'y balay nga misyak. Itayag ba ya simbang bat? Di mat, ado ti asikasum iti opisina. Nakaununa ka mat asimbangpat. Ato, ngam gapoy ti kagat kan kinalaing ti sekretarya. Nadaras lang malpas ti amin. Nagabuak pa'y kidin iti madaba ang magabgaburan at talon ni Matyas. Anya? Kat, amo ka din ni Matyas ang nagaburan, ti dumapas at ti talon na? Mabalin na san bay? Tawang kanupay matsabali anapan ng kita iti magabgaburan na kapagayan. Sigurado nga agungat tulakit di. Iton makita na ang nagaburanan dagiti dandani maapit apagay na. Ore ako nga tanya ko matimaramidan na. Awan pagdanagam. Kan, santa na pagsaritaan da ita, Agripina. Anya nga ron ti pagsaritaan ta. Kaya't ko apadamagan na may papan itinapanam akasaran. Damag ko nga do ti pinartida at doon sa painuang. Wen, ado ti sagana da Miguel kan Amira. Nga basta anak idaya. Ano tabay? Santa na pagsaritaan ti may papan ti sagana da. Oh,
Sige. Ngumanya pa iti mabalin mong istoryaan. May panggap iti kasar na Miguel Kanamira. Ti panagulaw itay ni Amira, idi makarwar kamin iti simbaan. Anya? Naulaw ko na ang tabay. Siguro, gapo iti sobra unay apunot iti unag ti simbaan. Kan gapo iti kado ti tao. Iso na ulaw, kat naawanan iti puot. Anya? Naawanan ba'y buot ni Amira? Wen honey, ngam apagbit matlaang. Iso asaan min nga impan iti ospital. Ang mga ano at nasakit na. Taapay anaulaw ako na. Sige, kumpadre, Orlan, Amor. Nakailita ako, kumpadre. Uminom tayo lata. Adaw, ti pulutan. Hoy, kumpadre. Sige, hala. Adaw, lita. Mapulutan lita. Adaw, mat ti mayroom. Tatang! Apa, Amira? Ano ti bagam? Nakastao na ti apuram may masidag. Tatang, awanan! Awanan! Ano ti awanan? Apa nagsangit ka? Ano napukaw mo ti parwadyaw? Saan, Tatang? Nakitipagayo. Adat na din maapit, Tatang. Tapay. Nagaburan ka no. Anya? Sino tinang pagabawr? Ni kano Mayor Placido. Adda kano ijay na buyong nga mangkit-kita iti pandakagabor na kiti talon. Tagitin jamblaw! Tatang, ay basak yung matandigi ka man nyo. Makapututuran! Tinakita nila! Payantay bunang ka! Tinagtagtag bata nila! Tatang! Diyos ko, napanan ang mga namakapatay ni Tatang! Tatang! Ang subli kayo! Nyati ko na, Miguel. Madama amagabgaburan, tinaduma akapagayan ni Abalayan. Wala nang. Pinagaburan ka no ni Mayor. Kaapay, idin to tadandanin san mabalin agapasan dagiti pagay ni Abalayan. Isuti bagbagak iti kada kayo nanang. Apag patakderan ka no ni Mayor iti eskwelahan. Anya? Awan ang inuray na makagapas ni Abalayan saan to pagaburan. Amoy man tanti kinaloko ni Mayor. Nanang, Amo nga rudan ni katuganga ang barawk. nagpalikod mo titay ti asawak nanang. Napa na siguro imbagan. Ay, ang mga no nabartag itan ni Abalayan, takasangsangon na itay dagiti ko kumpadre na di talikod ti Balayan agkaw. Miguel! Miguel! Apay, Amir. Ano ti? Ibagam, apay kas tao na tinaras mo yung masadag ka na kami. Inka kumasurutan ni Tatang. Ang mga namakapatay. Itaapa yan na Mira. Sino ti papatayan ni Abalayan? Dagiti imbaga ka manggabgabor ka no ka dagiti kapagayan mi. Kasta unay ti pangtod ni Tatang, hindi imbaga kan ko na. Igam na ti bunang na, pimana. Ay, Diyos ko, delikado. Saan ka mapan, Miguel? Tama nga nung mairamraman ka. Inaksurutan ti katugangak nanang. Kaya't mo nga ron ang mairaman ka. Nung makapatay kayo kini Abalayan, sigurado ang mabalod kayo. Lagi-lagi pa, akakaskasaryo laang kini Amira. Nanan, dagdagas no di na mapansurutin ni Tatang ko. Ang mga noisot mapatay da. Dani, Haron, Yano, bumaba kayo pa, ikadagiti damtrak yo. Tagmerenda tayo. Nalpasan dagiti kakadwa tayo, driver. Naimas to'y puto kung bibing kaala ko da putin kung bitsang. Naku mga bayarak ko yun. Saan pa ila mabalin nga ginom kayo? Taamangan no, maimasan nyo to uminom. Kat maidong paryo dagiti damtrak. Enton malamlatan nga ginom kayo. Uyaw! Uyaw! Delikado! Nila kay Matyas. Kasla ka ti punero anakalayat ti bunang na nga umasadag. Ay, Bakit kayo na? Delikado tayo, Martin. Tumara kayo. aguray kayo. Didak itarayan Danilo. Haron, urayan dak. Patayin kayo! Ayop kayo! Tinaburan nyo si Kapagayak! Ari ko. Nagamudan ti sakak la kay Matyas. Patayin kayo ka! Paltugan ka. Ay! Pinagtugam di tansyan ko! Ka itati patayag la kay Matyas. Di mo patay ti katugangak. Miguel, di mo salak ni Banday Talakay. Tinagbat na ti sakak.
So, apatayak langan. Saan? No ba tayo ni Tatang? Sigurado ang madadaal mo ti reputasyon ti amom a mayor. Kat ang mga noy suntod ti pakabakan na inton eleksyon. Miguel, napaltugan kita kaya Salbag ka lakay. Tatang, kumano tayo nito eh? Saan kayo na makiriri? Apay ngawan betlangan ni Boyong. Dandanin timbagak nga oras. Panangipan na iti regalo kini Amira. Placido! Placido! Oh, apay. Nanya ti bagam tagas taon ay daras mo ngay masinag. Imawag di gayem ta, doktor. Katimpa ka muna nga intaray da ni Boyong iti klinika na. Ha? Tabay. Anya tinapasamak kan Boyong. Na high blood? Saan? Dudikat na tagbat ti saka na. Iso nga intaray da iti gayem ta, doktor. Patwa pangkis. Sino tinatura na ng tagbat kan guana? Ni Matsyas ka no. Saan? Saan na mabaling? Awagak ni Hepe na mapandakamagan ni Matyas. Tita, nabidbida akong tisugat iti takyagyo, tatang. Kunak ko na puruan ti takyag ka. Damgis ba't lagayan? Saan ba't kaya asintado a pumaltog na apuyaw? Tatang, Oh, agyaman kayo, tasaan na laing apo maltog ni Boyong. Ano saan, natay kayon? dinadaan dati dandanin magapas sa pagay tayo. Yung saan pa yan alpas ti panagre-rinlisok na yun. Tatang, baybayan nyo latan agaburan dati daduma kapagayan. Di kat isot pakat katayan nyo. Sana mabalay na mira. Lalabisan ti panangiroromenda kada tayo na jamayaw. Iso kay nakto kumprontaran ni Jibalayda. Ay, saan? Saan kayo kadi amabutay nga mapan ni Balayda? Ayabak amin nagiti kakaduak akatalunan ti mayor. Tada kami, ti mangkundinar ka nagiti aramidin na. Agyaman na kiti panang bantay mo iti anak ko, iti panagawid ko iti balay nurse. Oh, at iti tangtan mo ana nga si kaso ka ni Chloe, bayat ti kaawan ko. Thank you, madam. Kunaknuat ng pagbalbaliwan ni Chloe iti panagsuplik dito yung ospital. Kas iti matlata. Oh, Diyos ko. Ispalan niyo kumati anak ko. Hindi niyo ko maipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulakat. Sus, ang kuyag batan. Chloe! Chloe! Doktor! Nurse! Arayatan niyo ti anak ko! Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories. Naimbag nga oras yung manen papagayam, itarogun daw ay kaya tintay man dingged, tituloy iti may samanen na pakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ispalin niyo kumati anak ko. Di niyo ipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulagat. Diyos ko, apaya kastamat ng tilangana. Matay samat ng anak ko. Doktor! Nurse! Arayatan niyo di anak ko! Ni Placido to yung mawawag. Hello, honey. Umay ka kuma dito yung ospital. Itamat lang! Miguel, apa di mo kadwa ni Amira? Nagbati pa lang iti Balayda, nanan. Inaktualahan into malam. Tapangirubrubuatan na karagiti arawatan na, ngayag na dito balay. Nadalo sa akong ti sila diyaw. Kun kabarbaro jay arpaw ti paapagyaw. Pati supot ti pungan, kun ulas, kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak, nanan. Nadarasmot kaya manakaipak ni dagiti catering services. Tawa ng puluson ti waray iti arubayan. Ay, uwan Taimay met dagiti ka aruba at timulong ang nagipak ni itay. So nga itay nalpas ti panagipak ni, kat ingkat nga kumatan iti merienda kada. Rebeng na lang, nanan.
Isot pagsayatan na no, agkakasinurutan namin ngagkakaruba. Agam no ada kagurguram. Sigurado adi daw masidag. Una, ang may sabalik man ti saritaan tabarok. Kumusta nga rudan ni abalayan? Kuha na nang, damgis lang ti sugat na. Saan ano puruan iti panang paltog ni Buyong kinkwana? Kurt, anya nga ron ti plano ni abalayan? Mapan ka di agreklamo kadag iti pules? Saan ka nun, nanang? Tanatagbat na mo ti sakan Buyong. Nakarakaro di sugat ni Buyong, ha? Asano nga rudan no rautan dagiti tao ni Mayor anak ka? Iso nga roda kinasarita mi kinamira, nga umay kumapailaan dito balay. Aniya? Apaya mo lagatan da kiti kasta, nanang. Kaya't nga ron ni abalayan ti umay paila makipagyan dito'y balay? Dahil tangarot ti parikot mo iti asawak. Tasaan na kayak, nana? Ay, uray siya. Pasensya kan, Miguel. Jakmat kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Ah? Ano niya? Apay, nanang? Ipagarup to pa'y dagiti tao. Asyakmat ti sinangpatan ni abalayan. Ay, jak kayat. Ay na, man ano ko man kastantuman ti bagada, nana? Ay, nakababain. Wala. No diyo kayat. Awan parikot, nana. Tauray ni katugangag. Di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Tatang, ada ibaga kada kayo ni Miguel. Sikalatan ti mga ibaga, Amira. Nasaysayat mo't lang no sika. Anya ka diti ibagayaw. Tapay nga pinpin na tudun kayo mutay. Ibaga mo, Miguel. Kuan, tatang. Gapo iti panakiririyo kini Buyong. Ako unti ng paltugan na kada kayo. Nagtulagan mi kini Amira nga umay kayo pala makipagyan kada kami. Anya, umayak agyan iti balayaw. Da kami kanya Amira, tiyawid mo iti pagtaangan niyaw. Uwan tatang, iti kasta. Masigurado mi ti siguridad nyo. Tama nga umay da kayo rautan dito balay, dagiti tao ni Mayor. Saan ka mabutag? Nakasagana ak amakipin na tayo no iso ti kayat da. Saan kayo kuman amakipinatang kan tatang? Awan gaway yo, nakapsot kayo. Oo, lakaya ka on. Saan kun akabutang ni patay? Maluksawak una iti pananggabur na kada iti pagay ka. Sapay dandanin maapay. Bayan yun, tatang. Uri kat ti malapag sa adan ti eskwelahan ti ginaburanda. Saan lang nga eskwelaan ti plano da nga ipatakder iti dahi dyan talunag. Kastangag peso, Amira. Plano pa ni Mayor ti mangipatakder iti ospital, restaurant, kondominium. Awan ton at italunag no may patakder amin lagi dyan. Dahil itirikat na tamakital-talon tayo la. Iso nga raw nga ilablaban mi ama agraryo kumatidagat ti Mayor. Nayaw-awanan ti saritaan tayo. Kwa, tatang, kasano? Mayat kayo nga umay pailangan nga balay mi? Jak kayat baraw, mabainak ka ni abalayan. Kena mga noy pagarop ni Buyong ang napabut nga na kaon iti panang paltog na kanya. Iso nga gyanak lata, dito balay ka. Nay, Miguel, apa adi mo kadwa ni Amira? Nabati pa lang yung balay da, nana. Inakto alaan yun malang. Ta pangirobrobwatan na karigiti arwatan na nga iyog na dito balay. Nagalusakon ti Silagyo. Ken barbaro di arpaw ti paapagyo. At isupot ti pungan ken ules. Kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak nanan. Nadaras mo't gayam anak kay pakni ti catering services. Tawan pulusan ti wara iti arubayan. Ay huna, taimay mat dagiti kaaruma at imulong anagipak ni itoy. So nga itay nalpas ti panagipak ni, ay ingatangak mat na iti meriendada. Rabang na lang nanan. Ay, isot pagsayatan na no, agkakasinurutan amin ngagkakaruba. Ang amno da kagurguram, sigurado nga awan ti umasaday. Ay huna, may sabalik man ti saritaan tabaro. Kumusta nga rudan ni abalayan? Agwa, damgis lang ti sugat na, nanan. Saan mo't anapuruan iti panang paltog kenkwana ni Buyong? Kahit anyang arod ti plano ni abalayan. Mapan ka di agreklamaw kadagiti pules? Saan ka nun, nanan? Tanatagbat naman ti saka ni Buyong.
Ken nakarakaro pa iti sugat ni Boyong ngam ni tatang. Kasano nga ruda no? O may rautan na mayor. Iso nga rod a kinasarita mi kini Amira. Nga umay kumapailang dito'y balay. Aniya? Oh, apay mo lagatan na kiti kastana na. Kaya't nga rod ni abalayan, ti o may paila makipagyan dito'y balay. Ay, tangarot ti parikot mi iti asawak. Tasaan na mo ta kayak nanang. Uray siya. Pasensya kan, Miguel. Nandiyak ba't kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Anya? Apay, nana. Pagarup to pa'y dagiti tao, asyak mat ti sinangpetan ni abalayan. Ay, diyak kayat. Nana, man ano kumano kastantuman ti bagada? Ay, nakababain. Wala, no diyo kayat, awan parikot. Tawuray ni katugangak nga abalayan nyo, di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Uray, tanatalgan mo tan, di kasasad, anak. Inakmot kita ni Buyong, hindi klinika, ti kayong ta, doktor. Uray, kasi naglaang din ospital. Alawan, ngam di ka unay agbay payag Barang makariingan ti anak ta. Kaya't ko adata ti umuna na makita, hani. Saan nagagbayag? Ala, mabana kon. Aguray ka, adaman pa'y ladamagag plasido. Anya na ita? Ituloy mo ka di, jay imbagam apa-arestom kadagiti pulis ni Matias, gapo iti panang tagbat na kaniboyong. Wan, isungay nawagag ni Epe. Ibaga kinibuyong ay darum na ni Matias. Itak lang tilaing kan kinatanggan da yala kay. Bay amon, uray kat pinaltugan mat ni Boyong ni Matias. Romba nga ikaro ni Matias, ti katukad ti bason. Amanos da anwa, tanakapag din ng randabat nga agpadpada. Nakarkaro tinapasama kinibuyong. Iso masapol nga agsungbat da ya Matias. Kumusta ka, Buyong? Nasakit ka na ut-ut pa lang ti sugat ko, Mayor. Agsag-kisag-gingak pa lamag na. Nabuntog kan tumat, ngagtaray. Iso na tagbat na ka ni Matias. Agimbag lang ti sugat ko, Mayor. Agsaga na lang ang daya amatyas. Agtanang ka. Ang mga ano nakarakaron tumanan ti aramidan king ka ni Matias. Dandaninak na patay, Mayor. Isarong banglaan abumalasak. Pinaltugan mo titakyag na, saan ka day? Una ang damgis lang, Mayor. Di dati pagkunaam, asan mo nga mo ti pumaltog, tadi mo na purwan ni Matias. Iti sumaruno, kat matay ton baban iti bala ti paltog ko, Mayor. Tonto! No pumalas ka man, sana nakastawagas. Anya nga rod, Mayor. Idarom mo, pabalod mo. Anya? Nasaya-saya at numatayan, Mayor. No patayam ni Matias, ibagadan tumanan na siya tinangbilin kan ka. Katukas tati mamati na gitid tao. Maabak ako no at direksyon. Una ang kayat ko ti makabalas, Mayor. Mabalas mo lata. Babaan ti panang paibalod mo kinkwana. Idarom mo! Siya ti mangtulong kin ka. Sige man langan, Mayor. Tawagak ti abogado. Kastamat kan hepe. Tay sudat mga sikaso iti asunto asangwan ni Matias. Apay nakalidliday kayong utan. Bagitayanak tayo ruburubuat bumutan ng itiarawatan malakaw. Kunami mat, nga umay kayo pala makipagyan kada kami, tatang. Mabainak ka niya balayan. Takas ladwatan nga nyawil ni Miguel Ibalay na nusurutin ka. Alakot, saan kayo nga rodon nga agliliday at tatang? Uray kat inaldaw to asarong karan kayo dito'y balay. May kawak to sarsarong karan naktulangan. Saan kan akadwa dito balay? Tatang, uray siyak, maliday anak mo't amang panaw kada kayo. Naman niya nga rod. Nakiasawa ak mo'tan. Maawatan ka anak ka. Tatang, adan sa Tim Miguel. Sukunan na kun. Isulakit din yung nakatricycle na nagsardang iti arubayan.
Tatang, saan kay kumaunay nga glidlid ay iti panangyawid kon iti balasang yun yung balay? Ikarik, saan kun to asaktan? Sapay ko maaka matakdaram na ita akarim baraw. Ay na, wen tatang, ay ayatik ko na iti anak yo. Kat saan kun to nga ipaayam iti anyaman ang pagsakitan tinakam na? Mamati ak kadagit nga ipagbagam. Ta amu ka unay. Ala, ket sapay ko ma. Ta maipaayan na kami taon iti apo ko kanya apalayan. Wen tatang, at danto ada gusto aywanan yung apo ko. Tamong baraw. Ha? Anak kan apo ko tirayaw iti pagtaengan. Wen tatang, katno kayat ni Amira, di oray sa nga dosina ti agbalin nga anak mi. Ay, susan mo ta. Ano unay mo ta na ita sangapulo kat dua. Ikatam ti sangapulaw ta. Ha? Dula ang ti kasayaatan nga anak yaw, anak ka. Anya? Lalaki di lalaki kan babae. Mabalinad. Uren o. Nagsarding kay taon. Ni, tatang, ada patrol car ti pulis ang nagsardeng iti batog ti balay. Malasin ko di imo na dimsaag iti patrol car. Imot patrol man rako yan ay dyan. Anya nga ti ibagada kada kayo tatang. Umay ka. Sabtin ta iti pulis. Da kayo latan ti makisarita tatang. Mapanak iti ayan ni Amira. Ang mga no agnervyos iti yaay dagiti pulis. Anya nga tati ibaga dagiti pulis kini tatang, Miguel. Diyak amo. Tadyak mo pa imasadag iti ayan na, Amira. Tingata pa nagdin ng randa ni Boyong tirason. Nga imay dagiti pulis. Takil ti atap ko akasta. Nagdarom nga ta ni Boyong. Mabali na kasta. Amo mo ten, mayor ti amo na. Kan sugsug ni Don Placido. Sa nabara pala ti papangariman na kada kami kinitatang mo. Ha? Oh, ni, Tiliwudan sa mati tatang. Oh my God, mapantay kayan da. Parwarendak di tayo. Di nakibalaw. Parwarendak. Tatang, agkalma kayo laang. Ang mga no, ag-high blood kayo. Nagakade, amay lidliding latan na iti awaran gaway akas kada sayaw anak. tatang, di kayo madanagan. Mapankam to kini Amira karagiti namnamahan mi ama katulong kada tayo. Iti kasta, saan kayo ngagbayag dito pagbaludan? Gusto ti atap ka. Asinugsugan ti mayor ni Buyong. Tapno, paibalod na. Tatang, aramidan mi ti amin akabailan mi kini Miguel. Tapno, makaruwar kayo iti kabiitang na panawin dito pagbaludan. Agyaman na katorne. Sige nga doon. Bye. Oh, asino dyan kinasarita, mani? Apa yung kasla naragsak ka? Talaga maragsa ka na Agripina. Tiniliwan dagiti pulis ni Matias katanda ni di pagbaludan. Nagdarasan? Natural, mayor to asawam. Isuan na lakal lang di pa nakaipisog ni Matias di pagbaludan. Mala, sa paila ko ba? Tayson ti pangrugyan dayjay amatyas nga agkorno kada tayo. Gapo iti panakaibalod na. Agkorno man wino saan. Napodot lang tati ulok keng kuana. Katita na baludan, adadan adi na malapdan, ti parang pagabur ko kadagiti tal-taludan na. Kuma, inton malpas ti panagaapit, ti pananggabur mo kadagiti talon na. Tapno adan tumot pagabang na kadata. At nadulat na pagabang na. Tasan pa'y madlang ay suamin na tal-talunin na kat magaburan. Wan angam nakasaysayang dagiti nagaburan na kapagayan ni Matyas. Aglalo kat daydayawan daan na bunas dagiti dawan na. Apay kumamasayangan ka. E dento tasan mo't adatatakim pagay kadagiti nagaburan. Hugayam. Awagak manan ni Engineer Juan. Tay tuloy na tiyag gabor. Naggapuan, Miguel. Apa niya itakalaan nga sumagpat? Nagapuak iti opisina ni Atty. Macario. Napan ko inyo man, no kasano nga makarwar ni tatang iti pagbaludan. Kat, anya nga roti ko na. Kunana adi kayo na yagdanang. Oray kat, attempted murder kanulaan mo ti kaso ni tatang. Asikasunan to kano ti panakapian sana. Tapnormaren. Agyaman nak. Nakasaysaya ata ka ni tatang, Miguel. Siyempre,
Imbilang kumutin nga amak ti amam, kaput agasawa ta na Amira. Mabit lang. Agun-unay ti cellphone ko. Sino nga taday tang mawawag? Nimot manong pan yung... mabit lang. Hello? Anya? Gaburan damanan ti kapagayan ni. Owen. Sige. Bye. Anya? Igel. Intuloy da ginaburhan ti kapagayan ni tatang? Kasta ti ko na ni manong pan yung... Sana mabalin. Masapol nga sasarita kami nga muna sa dagabur. Bay amon, Miguel. Ang mga nasikamot ti maisagmak. Sana mabalin, Amira. Mapanak. Kasaritak na kita gabgabor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige! Gaburan nyo lahat na nagiti pagay ni Matyas. Sana na may parit na kabaludan. Mayor, Di Miguel. Iso ti dimtang nga nakamotorsiklo. talaga ka di nga awan konsensya yun, Mayor. Makita yung matadandanin maapit na gitipagay ni tatang. Ngamin tuloy yung palang pinagaburan. Gapo ta magagaran akon. Amay patakder ti pagadalan. Apagadalan to nagitubing, Miguel. Wala nga, saan kayo pa'y nakapagtungtong anasaya at kinitatang Mayor? Tanya ko matipagsalitaan me. E dento adagakpat na ito'y. Gatang ko na ito'y maawatam. Pudno agatang nyo, Mayor. Kukayo. Nga maday lablaban mi itira ito adaga. Kat no matuloy ang agraryo, kukuamin. Tondo! Gapoy ti pingat yo mangilablaban. Agbalbalin kayo nagamrod di tinaga. Maawatam, Miguel. Mayor, intuyang ti gobyerno alinteg ken paganurutan ti surutan tayo kuma. Itulok yo kuman ang agraryo tinalawa akataltalunan nyo. Pato apangkes. Aging gat si bibiyagak. Agtalinada kukwak tinagatang kwadaga. Gatawan sa bali ang makaagaw kanya. Apay ngay may kamanan niti pagbaludan, anak. Gaputa da ibaga kada kayo aron bang amaamon nyo, tatang. Nasaya at da ito'y abanag. Adamat dakas. Noanya man dayta, ibagamaon. Di na ko mapagagarain. Tatang, napanimigil iti opisina ti abogado. Ni abogado Macario. Anya nga raw, tinagsaritaan da. Tatang, saan ka numot ang nadagsan unay ti kaso yo? Iso adagon dawa yung magpiansa. Inkari ka nun ni Atty. Macario at tulungan na kayo. Agyaman nak no kasta, anak ka. Ninto abogado Macario ti pagyamanan niyo, tatang. Iso ka no ti mga sikaso iti panagpiansayo. Ay, agyaman nak Okay, anyaman tindakas adamag ako nam. Pinaituloy ni Mayor Placido ti panang pagabur na iti kapagayan, tatang. Anya, ti karasay na mayor. Saan ko na maura ti panangtiyan sa'yo kanya? Aglibasak ni ti pagbaludan. Kat inak ka rin nisot ng itawaran bain. Ay, saan, tatang? Di aramidin ti kasta. Di kay aglibas ti pagbaludan. Amangan na masalamaan da kayo kat patayan da kayon. Lakaya kaon. Ore man patayan da. May laban ko lakit na ti kalintigak. Tatang, nasaysayat no ilaban tayo lahat ti kalintigan tayo. Babaan ti nasayat awagas. Gamgam sawan da nagiti nagbambanugak. Napan kinasarita ni Miguel dagiti agabgabor, tatang. Kat padamagad da kayo tumanan. Noon niya tinagsasaritaan da. Apay nga itakalaag manan nga umay dito'y ospital, Placido. Nalipatam ka din at critical pa ilaang ti kasasaad ti anak ta. Saan ko nalipatan ng gapo di kadto nga si kaswa kaya munisipyo. Sa ako lang nairapin tiyag supervise dito yung negosyo tayo. Iso adya ko na makaumumay dito ospital. Mala, agan anos ka numabambanog kan kapoy ti kaado ti asikaswamani. Inrapin ko ba ay akin nita di gabgaburan datal-talunan ni Matyas. Kuma, pinaisardeng mo pailaang. Taisot po ti nakatagtagbatan ni Boyong. May mayatitan na panaggabor.
Tanakabaludan ni Matias. Nakabalod man nagpaiso ita. Ngam amangan no inton bigat, uno inton sumaruno abigat kat mapiansaan danton. Iso nga rod, apayapapura kamagaburan, ipagdiswan iti pagkatalat, nakabalot pa ilaan. Barang makumpliton ton ti kabura, sakbay arumwar ti kontrabida. Awan ka di pa ni Amira, nanang. Awan pa ay. Siguro, kat naimasan dan din nagsarsarita kini abalayan ni Jay pagbalutan. Sumaaging ga ita, kat di pa'y simbang pag. Pinakton sukunan. No di tayo pala maura sumangpet, nanang. Ngala, barang no at danton ano madamdama baro. Ay gayam, kumusta tinapanam? Naranak ni Mayor. Nagbambantay iti magabgaburan at altalon ti katugangat, nanang. Katison ti kinasarita. Anya nga raw tinagsaritaan niya. Inbagak, apay sardeng na pailang ti agpagabor, nanang. Tagsarita dan tupay kinitatang. Nang runagat, dandanin magapas dagiti magabgaburan na bagay. Kad, inaisardeng na kaday. Saan, nanang? Masapul kanu ang makumplito na magaburan. Iti kasta, marugyan to kanu matan ti ipasdagda nga eskulaan. Talagang awan konsensya day di amayo. Basit laangin nga aldaw kuma sa mabalin ang magapas dagiti paagay ni abalayan. Iso ti pagpupungtutan ti katugangat, nanang. Tapanagrik, nanang, at kasdala indadanas una yan. Kumusta kan, Buyong? Saan unay na naut-ut, tinatagbat asakak mayaw. Nasaya at nukasta. Bareng parwarandakan, dito'y klinika, tigayem ko, doktor. Imbagak itayin kini doktor, akayat kontirumar di inton malam mayor. Anya timbagana. Kayat na narumwarak mayor. Lakit di, tama itod kuntumat tan tibil ko. Awan pagdanagam, tasya kimakamoy ti gastos mo. Agyamanak mayor. Kung gayam, pinaituloy ko, pinagaburan di kabagayan ni Matias. Nasaya at mayor. Tanakabalod pa ilaang nila kay Matias. Sikan tumanan di agbantay, intun rogyan da Engineer Juan, ni patakder iskwilaan. Uwan mayor. Kasarita yung tukuman nila kay Matias. Apay, mabuting kakating agbantay no yak kasarita nga muna. Saan mitkit di mayor? Tapaltog ti armas ko. Dinto tabo ng langkin ko ana. Saan mo atagtagibas si Dan ni Matias? Tauray bunang, tigam na. Kat nakarkarom at tinakapayam. Mayor, alistok lang ang mapatay nila kay Matias. Saan ako nalang sudan? Tadamgisla ang tipa ng paltog mo kingwana. Idento tasi ka, dandani na puted sa kam. Sukunan ka kumaitayan iti pagbaludan. Ang amada ka mantan. Kat, kumusta ti panang sarong karamo kinitatan? Naraksakan, edi imbagak amabalin ang mapiyansaan, edi kaso na. Sapay lang ko ma. Ta si kasunto ni abogado Macario ti panakapiyansana. Kat, anya pa'y nagiti daduma nagsaritaan niya. Imbagak, nga itultuloy lata pagabgaburan ni Mayor Placido ti kataltalunan. Kat, anya ti kunana. Siyempre, nakapungtot manan. Imbaga na nga aglibas ka no edi pagbaludan. Anya? Sana mabalin. Ang adado magsinlaan ti kaso ni tatang naglibas. Naitatimbagak kan ko na. Ay na, tinakas na. No ipaypayso na taglibas. Sa bagay, sakbay ang nagawidak, kinasarsaritak. Linaw-law ka na imbag ti panunot na. Isa pa nagkunak. Saan naman siguro apatuluyan ti aglibas edi pagbaludan. Rabi ipanan. Nakatulog lang ti anak ko. Diyos ko, maginggat kaano ti panagibibtur ti anak ko. Dagiti awalan pain at ulisan. Di na kumapala na godas amin, idi na karinlupak dagiti soldado. Nagriring ti cellphone ko. Masino nga taday ito, saan mo ta naka-phone book? Hello?
Hello, kunak. Apay adi ka sumungbat. Ay ayatin ka, Amira. Kastangot, Miguel. Ngam, ada ko maibagakin ka. Ha? Anirita? Nung anya man ti pampanunutom nga ramidan. Sanpay ko mga ita. Oh. Apay, ada ka di problema? Basta. Kung amin. Basta. Sanpay nga ita. Please. No kasta, awan nga ro ti rason. Amira, Miguel, pangasim. Denggan ako ma. Basta, sanpay nga ita. apay, anak ka di ti rason. Basta. Amira, Jak maibaga ti rason. ha? Basta sanpay nga ita. Mabalin ka di, ha, Miguel? Amira, Kunak langarudan. Bakit ay nagpilit ka? indurunak. Di ka di makawawat. Agasawatan. Wan, ang asawatan. Ay, ayatan ka. Ngam, di ko nak. Sanpay nga ita. Sa anak pa anak kasagana iti da ita. Amira, Pasensya kan. Pasensya kan. Basta, awan mood ko kunak manlangan. Maawatan na ka di, Miguel. o sige. Saan nga ro na? Agyaman ak tukas. Sino ka tulsog? Asimbrek ni di opisina ka. Di na may lasing. Kasano nga may lasing ka nakabong ka. Dakil siya at pakasang kanyak may. Palto nga. Saan? Di mo ipatulong ka dyan rin ha. Ang mga numakalbit mo. Mapay ka. Hindi ko na ano. Tagtagay na badlagayam ha. Tiyan mo ka. Napalto ka na ko nang nagpaiso ha. Kasi nung katatay kaya babae ano tagtagay na po. Saan ko ang nabigbig at nakabungot. Gamabay ang nakabado itinagay na puraw. Kunarang at dakanunadagsan nga trasok kanwana. Awan ba't amok ang napaspasagidak. Malaksid lang kini Amira. Ay, Miguel. Abali mo itong pagkapin baraw. Nadi pa'y simlingising jay init. Ngam arak mo itong disang sangwag. Bayan ako malang nana. May liwak mo minumitarak. Uwing agam, itsimpo mo't ati uminaw. Bigbiga, ngam isumot itong di pagkapin. Araywan na ko nanang. Kahit ko tiyang may mesa. Nagapa kayo kadeki ni Amira idirabi eh. Oh. Ako. Saan nanang? Awan gayam. Rimar ka din. Itisilid mi. Saan pa ay? Pagtuktok ako maitay iti silidyo. Alat tinagdain. Kay mga numat maturog tayo lang. Siriring mo ito ni Terumarak. Adda ka di parikot yung agasawa. Ako, nanang. Saan ang mabalin nga ibagak pa itigapuna? Abayad ako, hindi babayadam. Mabalin mo ti rumuar dito klinika ti kayam ko, Doktor Buyong. Agpaimbag ka lang ni Jabalay. Nagyaman ak, Mayor. Uwan gayam. Nakabalod ka di pa ilang nila kay Matyas, Mayor? Wan, nandiyak lang mo, napiyansaan dan. Kaya't ko ang makita ito pagbaludan, Mayor. Niya. Tanya pa ilangan ka po? Basta, kaya't ko ang makita noon niya tilanga na anabalod, Mayor. Di mon pagtagtakan pa iti oras. Samay sa agsag-kisagking kamay lang ang magna. Di mo Agripina ito'y mawawag. Nandiyaman ka tanti bagana. Hello, Agripina. Honey, oh my God, hangus dito'y ospital. Tarasem. Abay, marigatan ka di manan nga umangis ti anak na. Saan ba hindi pa nagkita?
Apay nga ron nga pura anak nga umay kita. Kaputan, nakariigan ti anak tahani. No kasta, nalasat nan ni patay. No nakariingan na Agripina. Wan, nakariigan nga agpaiso. Di mat agsaw. Kitaan nagmadlatan. Anya? Itay kasarit saan mat ka agsaw? Uray, agtungad wano agwingiwing madla kumamad. Pato abanggis. Kasta ka di? Iso nga umay ka. Kasi kantuman ti makisarita kan kuana. Parang sumbatan na ka. Sige. Umaya ka dago sa Agripina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno nga yung kami patangatang. Nanang, ayan ni Miguel, napan ka ni Talon? Sana si Malog iti taltalaw na Mira. Anya? Kat na yung baga na kanyak idirabi, asapaan na timapan agpadanom. Sa dino nga tati kanan na. Anda iti likod ti balay. Binigbigat na tinapansimok mo ni ti Arak. Anya? Akin inom ni Miguel iti arak? Wag, binigbigat na ti agmulmulang. Itay kwan, rimwar. Kati ti agsublit, adabit-bit nan nga Arak. Anyamat na ni Miguel. Ay, ada ka di problema yung agasawa, Mira. Awan nanang. Nung nagsayat to pa iti saritaan mi idirabi eh. Apay nga rodakas di ti anak ko anabigatan. Asla awit na ti lubo. Sinalutsod yung kumaan o adaparikot na. Dinamag ko nga raw, punanamot nga awan. Iso asi ka man enti nagsaludsudak. Kwa, awan. Awan parikot mi, nga amok apagbartikan na. Unan niya Amira hindi kalman. Nga itangaal daw ti panangasikaso ni abogano makaryaw iti piyansa. Ay, Diyos ka. Sa pala ko mga rod at makarwara kung itangaal daw di ti pagbaluda. Nagtuok. Matiktikan ako ni ti unag. Makarwarak laang. Pinakasarita ti mayaw. Sana mabalin. Basta latan gaburan na iti taltalunay. Naglalo katsak pa'y naapit na iti pagay ka. Louie, ada kami kini mamam. Agsaw ka kuma, winagring kan. Kani, apaya di matlatag sa ti anak ko. Agulibag ka man Agripina kung saan kang agsagit. Hindi tayo lang. Agulibag ka. Inayaban na ka makisarita, kalbasan na. Sangit ka, sangit. Kasan o, malaganan ko matibarukong ko, tanagringan ti anak ta. Kapsaan mo't nga agsao. Saan mo kapagdamagan na ita? Tinapatag, nakaringan, nalasat na ni patay. Talaga adyak naawatan ni Amira. Apay anagkid-kid nga ikutak. Idin to tagasawa kamin. Miguel, Oh, nagudwa mo ta sa nga buti nga arak. Gusto daytan, amangan na mapartig ka. Binigbigat mo matan ti agin inom. may liwanak lang nga minom. Saan kan saan narawang nga uminom iti arak? Wano, siya ka diti gapuna? Agbarbartig ka? Ah. Kuan. Saan ko na ang maawatan? No apay maawatan mo no niya tigat ko asama. Ay, kung naktupay kat aday ti gapuna nga gininom ka. Amira. Kaya ko ti malulawagan. Kung amin, pas nagurigura na kitirabi eh. Maditi bagbagit. So, sorry Kuma, imbaga mga roda. Itikas na. Saan ako mamata nagluksaw? Pakawanan na ko, Ma Miguel.
Sige. Saan ka nagpakaman? Umanahin kanyak dahil aras mo. Napunasan ti luksaw ko kin ka. Agyaman na, Miguel. Noong muna na kung ang makagapo. Oh, Mayor, kasangsangpot yun lang agapoy di ospital. Arak mo't adagos ang tisinangoy. kaputag problema akpay lang iti anak mi, no pa'y nakaringan. Di may makasarita, boyong. Anya, tapay mayor. Dahil dangarod ti parikot. Awan mo't may lawlawag dagiti doktor no apay. Amangan mo't no naapiktaran ti panagsauna, mayor, itikpan nakapaltog na. Ha? Pato abanggis. Sa tawa mo't adula amin. Nala, uminom takite. Sana problema na itang. Amira, nakarubuat akon. Di ka karibay nakasukat? Mabitlaan, urayan naklatan. Paano yung agasawa, Barok? Ay, kuha na nan. Inkaman sa rungkaran ni tatang hindi pagbaludan. Anya? Ay, umayak mat. Kaya't kumot makita ni Abalayan. No kasta? Inkay nga rin nagpulas na nang. Tayo nakirwar ti tricycle. Ay, uwan, Barok. Urayan nagmarbe ay. Miguel, nakarubat ako. Umay ka numot ni nana. Na paano nagpulas? Iso nga urayan tan. Sige nga, Rod. Nasaya at tanlo tayo, amapan. Sapay la ko ma. Taas si kasun adagos ni abogado Macario ti panagpiansa ni tatang. Kastamat ti ko na idi na udi ang nagsarita kami. Ti pala kwartata nagkasarti itod ta. Pagpiansa na. Agyaman ak no kasta, Miguel. Naasikin man nakaawat kalaunay. Asawa kan. Katnoan niya ti problema yung kinitatang mo. Problema kmatan. Iso di ka nagyama. Boyong. Kaya't ko pa iti uminom. Alam pa niya may isang stateside nga arak. Nitultulin ko. Uminom tabay. Gustunan, mayor. Nabartadak matan. Saan ka ba, yan nabartag? Timplado pa lang kainom mo. Isa ko uminom tabay. Sige. No, isuti ko na yun. Inakalaan nga rodya may sa abuti, mayor. Darasam! Saan ka ngagpatay-patay? Nagdaw mawawag. Hindi mo't kaya mo, engineer. Hello, engineer. Kumusta ka dito pagbaludan, Abalayan? Natuok, abalayan. Malagsay. Nakaulda nga kang malmalag. Ado pa tilamok. Nang rona ti rabi ay. Ay, kayo, Abalayan. Tajay lagi idda ti obrayaw. Kaya kung ti rumor di ti pagbaludan, abalayan. Amira, anak. Tatang, di kay agkanat. Uray ta kasarsaritan ni Miguel ni Atty. Macario, babaan ti cellphone. Barang asikasuanan ti abogadaw ti panakapyansa. Wen tatang, as-asikasuan naman siguro itan. Inawagan ni Miguel. Makarwarak lang nito eh. Mapanak iti balay ti mayor. Anya, ay susta nga ngaya. Di yung gamdan pakita kin ni Mayor. Ano, pagpupungtutan na kayo. Anya, iso pa, tiyan naganas na ngagpungtaw. E dinto ta naka-adon, tiyan traso na kada kami akatalunan na. Tatang, ad-adala nga maisagmak kayo, napatuloyan nyo ti plano yo. Saan kayo na mapanidjay no makarwar kayo dito pagbalutan? Napinda sa damag, boyong. Banggap ka di iti anak yu ti bagbagayo a good news, mayor. Saan? Awan pa kay naigan ti anak ko. Iti ko na ka na yung bagadamag. Nabalin nga rod ama-amuan, mayor. Itay mawag ni engineer. Kuna na abasit langan ti magaburan. Iti pagdiswan to ti eskwelaan. Di parugyan yun to na dagos. No makomplito ti gabor na, mayor. Wan, taisot saritaan mi. Santo nga tangad at dala nga agriri nila kay Matyas. Nung makita na, mapatakdaranan ti ilablaban na maagraryo adagayo, mayor. Ha! Awan karbengan nangagriri.
Tadi namat naga. Makital-talon dalaing boyong. Kasano nga roda nagbaligi da? Ama paagraryo ti dagayo mayo. Santo ang mapasamak na ita. Pabet takak tigubat itinagbabaltan me no ipilit na. O sige, attorney. Agyaman kami launay. Bye. Miguel, Ang anyat nagsalita nyo kini attorney. kunana nga'y karigatan na arumwar ni tatang itangalda. Akpaiso? Hagyaman hak. Ni abogado makaryo ti pagyamanam. Taiso ti mangirim-remedyo iti amin. Iti kasta, makarwar aragos ni tatang. Adala pagdandanagag. No makaruar ni tatang. Ni, anya dita? Kunana, ano makaruar? Mapanadagos iti balay da mayor. Anya? Ituloy na kano ti makirinlisot. Ay na, panag ko na saan arakas ang mapan makilinawag? Takalintigan namat amira. Ni tatang tinagarabyado. Katrumbang lang nagsungbat ni Mayon. Miguel, sika kumatikadwak amang parukmakan ni tatang. Angam, saan mo't gayam? Sika mo timang patpatibkar iti pakinakam na alumapan. Nabayagan na lumablaban kami kini Mayor Amira. Tasaan amay kanatan dagitar aramidin na? Ngam isardan yung tilablaban nyo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor. Addan dagiti biyag ana ay sakripisyo o gapulang iti day tatari gagayo. Amira, addan na yit nag-alintag may papan iti day taabanang. Iso ti rumbang nga masurot. Saan kit di ati kayat latan ni Mayor Placido? Agyaman na, iti yumanan pa ng sarong karakanyak diti pagbaludan, Miguel. Saan kay ngagyaman tatang? Asino kumapay tagsisinakit? No saan ada tayo matlaan nga kakapamilya? Kaya nga raw, tinagsarita nyo itay ka ni abogado Makariyaw. Ikarigatan na kano ang makarwar kayo dito eh. Ingana no malim tatan. Agyaman na pa raw. Sa dino nga, iti pangalaan niya, iti pagpiyansak. Di kayag da nagtatang. Usarin mi pala ang tiparwad mi ang nagkasarki ni Amira. Ay, una yan, iti kastaw. Sapat iti kwartayo, kat madakdakamat di tao. Saan kumaday ta ti panunutan nyo tatan? Napatpatag ti iruruwaryo dito pagbaludan. Ngam ti duldulin mi akwarta mi. Kin ni Amira. Kumusta ti anak ta, Agripina? Aday ta, matmaturog manan. Saan mo ka di pa yan nakasarita? Sipod na ka rin. Saan pa'y? No kasaritak, kitkitaan nakmatlatan. Nabayag ka din na nakaturog. Adan may nga oras. Sapay lang kuma. Tay di kadak katagring. Iti kastoy a sitwasyon ti anak ta. Saan ko ang magawid ang latta ti agdanag? Aday ta ka manem. Kumarkaro ti sitwasyon no kastalatan teraramidam. Saan ka ngagdanag? Barang makasalita ng tumatlangan. Placido, kitam, ininot nga agmulagat ti anak ta. Siyak man ti makisarita ken kuana. Sige, honey. Parang sikat ka sa una. Chloe iha. Siyak ni babam. Adda kami ken mamami di sibay mo. Anya ka din ti marikrik na. Agyaman na ka. Nakasangpat na matlangan dito'y balay, Miguel. Uy, indak partyan dyan tinili mo ang manok idirabi eh. Tapno da pagsangputan ni tatang. O sige. Tanak man ide magabgaburan ang kataltalunan ni tatang. Anya? Apay amapan ka ijay. Naklaan kitaan. No, kasanon ti kalawat ti nagaburanda. Saan kan amapan? Ang mga no adagbambantay ijay at tao ni Mayor. Agriri kayo laang. Di ka madanagan. Matupalak ti riknak. O sige, mapana ko. Di ka agbaybayag. Ang mga numadanunan da ka ijay na bayo. Apay nga may ka dito, Miguel. Kaya't ko makita no kasanon ti kalawat ti nagaburan yung ataltalo ni tatang, Boyong. Anday ta, mulagata mo na yung bag. Taison to ti ibagam, iti katugangam. Basit langan ti saan ang magaburan ka dagiti dandanin magapas a kapagayan na.
Awanan kayo iti asikan konsensya. Nakataktakas kayo. Di mo ibagbagat kasta. Tadagamat ti amok, ti pagabgaburan na. Saan nyo adaga? Wan, agpaiso adi mi kukwa. Ngam makonsensya kay kumaman. Dandanin magapas ti pagay ni tatang. Ngam indardaras yukit din aginaburan. Gaputanas kan amarugyan kanon. Ang patakdaran da ito'y apasat ti dagana. Aday lablaban mi panggap iti dahi ti adaga. Kat saan kumaarumbeng abas talatan garawin na. Tanatorturay kayo kadin ngam ti mismo nga akin kukwa iti da ito'y adaga. Agbalbalin kayo nga aga-agaw iti daga. Saan kami nga agagaw, boyong? Tadamot na ito yung alintag arumbeng kumaamasurot. Pumanaw kan dito'y Miguel. Tama nga no agpinudot takot at dapay maisarsarak ka data. Uray na sakit pa ilang ti sakak at tinagbat ti katugangam. Kat saan kalat nga atrasan? Nakarit ka tadapaltog mo, boyong. Kunak pumanaw kan dito'y Miguel. Paraw! Sikati pumanaw dito, boyong. Yak kumaasutan ti paltog ko. Ngam natangkan ti ulam. Pumanaw ka dito'y wano paltugan ka. Sumumpat ka! Oy, nakarit ka tadapaltog mo. Kun mayor ti amon. Ngam andan tulat tamot aldaw yo. Sige, kita kayon. Manong matlaan tila ko. Nagdaya mo udompay.